na mwabweretera inu zikomo bwana. Awanda TV anaenda kuwapatikiza ndawo kuti nangayo sidimene makhan anenge sanitizer ofaya uti abwere sidoku sanitizer was spray. Okay, kitso yangati ndeya pamusa ziko mugambiri wodya zache tuyamba mafumu athu ndithokozeni ndi mafumu onse amene abwera pano ndikuthokoza kwambiri ifa chabwera panu mayi nazitwere amene muli a Shadow MP kuno komanso ma Shadow MP onse amene muli pano ndi ma Shadow Councillors amayi amene mayang'anira azimayi anzanu mayi dananu ndi amayi onse anyamata ndi asungwana. Poyamba ndikufuna ndikuthokozani nonse payekapayeka amene mwabwera pano. Mumve mu mtima kuti ndikukuthokozani kwambiri. Ndifuna pite patali mundilole kuti ndiyankhe zimene munayankhula mayi Nazitwere amene muli a Shadow MP kuno. Poyamba unanena kuti alipo anthu ena anayendaenda ndikumauza anthu ife ndifodya zache msonkhano walephereka ndiyeno mutisiye tizipanga zathu inunso muzipanga zanu. Mwanena choncho malangizo anga kwa inu ndionena kuti sasiya kusokonezako satani kodi sasiya inu muzingopanga zanu. Osokonezawo sizitheka kuti asiye inu muzingopanga zanu koma musabwezere. Ukamachita chinthu Mulungu akachivomereza chikakhale anthu afune kuchisusa sichimatheka. Tonse amene tili pano lero tonse pano tisakugwirizana pano kuti kuyambira lero tizinena kuti sabola ndi okoma tonse kuvomereza aliyense ati sabola ndi okoma sabola ndi okoma ndiye mukamutenge mumutafune akoma akoma khalidwe lache ndilowawa olo mumunene kuti ndi okoma satani kodi sakoma. Inuyo chitani ntchito yanu mwachilungamo. Mwakamba nkhani ina ndifuna ndikonze yonena kuti ndinozichepesa mbakhala pansi ziwani izi ndimana nthawi zonse ozichepesa ndi Mulungutu chifukwa ndimanena kuti nyumba zimene ndi malowa zija zimene mmati za anthu osauka Mulungu analowamo kale sanatulukemo, koma ine ndi malowa ndikutulukamo. Ozichepesa ni ndani? Mulungu wakumwamba. Kukhala pansi, munthu akakhala pansi timati amene ozichepesa wakhala pansi osamayiwala siku lina suzakhala pansi, uzakhala mkati mwa pansi atakukwirira. Nje kukhala pansi ko ndi moyo sikuzichepesa. Chikondi chimene chifunika pa wina ndi nzache. Pamene nonse ndikuona nkhope zanu pano ndikumazifunsa funso limodzi kunena kuti
anthu onsewa ali apawa abwera kuno chifukwa cha chikondi. Kodi sopano ngati vice president, ngati munthu amene Mulungu wamulola kugwira ntchito mboma, tapangira chani anthu awa kuti abwere azizavina azizandimvera ineyo? Ndikunena izi kufuna kukusimikizirani kuti misonkhano yonse imene ndapita anthu ake amakhala serious, samakhala anthu achibwana. Ndafika pano ndikuona nkhope zanu nonse palibe amene akupanga za chibwana, nonse muli serious, chifukwa kukonza moyo wa munthu ndi serious business. Tikamanena kuti munthu sikunsewu, anyamata tikani chete, munthu sikunsewu, munthu ndi pakomo pako. Ndimanena kuti pakomo pako ndiye moyo wako. Wodi azache, pakomo pako ndiye moyo wako. Mwabwera pano zoti wina alibe bulangete pano simungaziwe, simungaziwe. Aliyese pano akuoneka wa bulangete, koma ena tiyasatire ndi kuziziraku akufunda nsalu. Pakomo pako ndiye moyo wako. Ena kuoneka pano ochena kuti koma ndiye wachenatu uyu, koma kuti mupite kwawo mupeza kuti zovalazo ndizobwereka. Ndifuna ndikuwuzani izi, muli ndi mwayi waukulu. Mulungu wapanga mbali yache. Mbali yapanga Mulungu ndiyotani? Wakupasani date 16 September. Basi Mulungu amapanga mbali yache, inuso mpange mbali yanu. Pamene Yesu amamuzusa Lazaro, mwala kuuchosa kupanga sana chose tu Yesu anangoyang'ana kuti tachosani mwalawo. Mphamvu anali nazo, koma anafuna kuti anthu apange mbali yawo. Zikomo. Yesu anauza anthu aja chosani mwalawu kuti anthu apange mbali yawo. Anachosa mwala, iye ndikuyitana. Anaziwa kuti anthu kuti aitane Lazaro saatha kumuzusa, anapanga mbali yawo. Yesu anapanga mbali yake. Leronso mafumu muli apa, anthu a Mulungu muli apa, Mulungu apanga mbali yache. Kupereka moyo ndi debt, koma kupita kukachonga sazachonga Mulungu, muzachonga nokha. Mukachonga mola kuika osa munena Mulungu, iye is always correct. Iye mbali yache wapanga. Mwakamba pano kuna kuti amfumu muzikamvera mfundo. Ine ndikuti muzikamvera mfundo komanso muzifunsa akunena mfundo yo ndani, akunena mfundo yo ndani. Ndikati na pano pa ndibwerezanso zimene ndakamba kwina kwake. Yesu ndi wabwino, Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Mwandivomera iti ndiye mundipeze ineyo ndili ndiche mwaliwo pakona apo ndikwamenya pupu ndikwamenya. Ndiye ine ndikuoneni kuti ya ndikati Mulungu ndi wabwino amandivomera chandi awawa, ndiye ndikuwatibula akulira inu mukudusa. Ine Mulungu ndi wabwino muvomera komatu ni mfundo yoti Mulungu ndi wabwino si mfundo. Koma simukundiyankha ifa chani? Zimene ndikulankhula inezo ndi zimene ndikuchita inezo sizikugwirizana. Ndiyeno musamangoti mfundo ndi imeneyo, koma akuyinena mfundoyo ndani. Pamakhala anthu kumuza mzimayi, ine ndimakukonda kwa basi, iwe azi kumukambiri
koma kunyumba kundibe chakudya ukuzoti yendera mali nazo ndibe chakudya mulibe chakudya iyo bambo yako libe amene akukonda ndikuti mau pakali panopo tonse andale amene tikufuna voti tukhala ngati angerotu tasanduka tonse abwino ena amachita kufunsa maliro ali kutiko kodi ena kuyang'ana maliro ali kuti kufika pa maliro nkhope ya chisoni sanalirepo kumakulira maliro asali yache kufuna chani kodi voti njala yapweteka anthu mziko muno aena andale amayendaenda mwaliona bomali ndiye kuti chabuntu aliona bomali koma nanga iwe kuoneka wokhuta wa ndalama zako wagulira ndani chimanga wapasa ndani chani ndikuti Mulungu wapanga mbali yake wakupasani debt wakupasani moyo kuchonga zili ndinu ndane nanso ine ndili mboma ndine vice president komanso minister of state for public service delivery ndikuziwa chili chonse mechi kuchitika ndiye mumve izi musanamizidwe mboma ndimauza anzanu zili ngati mkazi amene anakwatiwa kale boma palibe la nyuwani manifesto amene analemba Bakiri Muluzi ndikunena ndine president wa udia zache alibe mulandu manifesto a Bakiri Muluzi anali abwino aziko lino manifesto a Bingu anali abwino for this country manifesto a Joyce Banda abwino for this country manifesto a Peter Mutharika professor abwino for this country manifesto a ine ndi achilima anali abwino for this country manifesto a Chakwera anali abwino for this country koma funso ndikumati chifukwa chani sizikuyenda mundimve ma manifesto onse chimavuta nachi ndikukamba ma manifesto onse amakhala abwino chimavuta ndi chani anthu ogwira ntchito mbomamo ndi amene ali vuto anthu amene amagwira ntchito andalefe ndi ogwira ntchito mboma ndi anthu amene tili olakwika sitinganame kuti ayi munthu wakumtandire uko wazayipisa mboma muno iya kugwira kumene koko ngati pali kusonya zala ndi ndani kodi amene tili mboma ndiye ine ndikona ndikunena kuti ena andifunsa manifesto yako uyine naliti ndati manifesto yanga ndi masula bwino muno pena paja kuti anthu aimve koma manifesto yanga yayikulu imene yesa invese season na zambiri manifesto yanga zinthu zitatu 1 kumanga wonse akuba mboma 2 kuchosa wonse amene akulepheresa ntchito kuyenda mboma 3 kuthamangisa onse asale akuno amene akuthanzira kuba mboma ndibwerezanso titakukhala ndi manifesto abwino koma anthu wache ngati ali omwewo nothing will happen ndiye chimene ndikunena ine ndikunena kuti mumve napanga filimu yaka muzubanda azimayo akutoka mandipempha liti chowa lili kuti lilipo ndinapanga filimu yaka muzu chifukwa chani ndinali ntawerenga zimene kamuzu amachita nditapita ku England nafufuza munthu amene amamuziwa kamuzuyo ndikumamfunsa amene amaganizira ndikuyamba kumvesesa wae kamuzu kukalakwa mboma kuti wabandalama amakutani kumanga kuchosedwa ntchito wapanga zopusa asale malayi munomo kuthamangisa ndikuti muzandikumbukira ngati ntakaya ndi moyo tizafunsana ndikakausiza ndi moyo muzani nakuti Michael usanakamba izi zitatu zimene anthu amazizemba zitatu kumchosa ntchito anthu onse ononga kumanga ndi kuthamangisa amene akuononga mwanena inuyo za polisi lero
ndimalandira alendo nakumana nawo ku Dubai ndi akulu ena aboma ndikugwirizana kuti ntchito iyende mwakati amene ndakumana nawo lero ndi zitsanzo zabwino za anthu ena okhala mboma. Ndinawuza komweko kuti awa musasiye mpange izi lero anabwera kuzandiona kuzapereka report tapanga izi tapereka ndalama izi tapanga izi tikati tizichera kuti aliyense akapita kunja kukagwira ntchito. Ndine olemera chifukwa ndikukwera ndege ndikupita uku chokwerera ndege cho ndikukwerera ndege kuti ndithandize anthu opanda mayina amene ali m'midzi. Ine ndikukamba izizi mokuuzani mwaona mtima. Lero muli pano bibi kundiyang'ana ineyo vice president wa dziko, asilikali onsewa magalimoto lizakhalapo siku lina anthu azakhala bibi. Ndapita zonsezi zatha, izi ndizakutha. Aliyense wa inu mukasankha udiyo mukudziwa chosankha chabwino ndi tchimo kwa inu, mukupweteka anzanu. Chimene ndifuna kunena ndichonena kuti tikamati odya zache alibe mulandu, ukamadya zako chinkhala abwera ndale sumasusukirayi. Koma ngati ulibe abwere uyuyu bwana omwewo kuti wa apereka kanga chepe wapita, abwera ena afikeso mujia bwana omwewo kuti wa basi na apereke mwapita. Ndiye kumazifunsa funso abwana omwewo mwapanga kangati malandira kangati ndi chani chimene mwagwiritsa ntchito ndalama imene yoyo palibe. Anthu mukachosa mu mphawi amavuta kwa potokola nkona anthu ena samafuna kuti anthu achoke mu mphawi for easy manipulation. Koma inu mukane mudziwe chimene mukufuna. Pamene Mulungu amakulengani sana mulenge tu munthu kuti akhale osauka, amasauka chifukwa cha munthu wina amene ali pa udindo. Ndiye mutakundifunsa ineyo kuti uli mboma ukupanga chani? Mundisatire zimene ndimachita. Ndimanena kuti ntchito yanga ndikugwira ntchito yanga sikusunga ntchito yanga. Iyayi chimene chili cholakwika ndimanena chili cholakwika, ichi ndi chabwino. Why? Ndizafa ndekha, ndizalula mbokosi ndekha, nzaweruzidwa ndekha. Zonse zonamizana pa dziko lapansi pano kuti iwe ndine tipange zakuti likafika siku lopita lapita. Nonse muli pano ndikuuzani aliyense paeka Mulungu akukuonani kuti uyo vutula chila kuti safuna mukhale osauka mpaka na kale. Odya zake alibe mulandu ngongole, mukalandira ngongole muzibweza chifukwa alipo ena kalandira ngongole sabweza anzawo ndikumavutika. Chisanzo china odya zake alibe mulandu pabwera pano gule ndikugwira ntchito ku Adra ku area 23 ziti kwa Chiuzira kumene koko kunali bambo ena ake timati bambo Kampika. Ndiye timawena ndili ku Adra ndikafika kuona gule wankulu mina kuvinira ndimati inu luso tu ili. Ndiye popereka ndalama mangoti basi pang'ono ndiye ninafunsa kuti tikaitana bandi kuti bwere izayimbe timafunsa muti chacha zingati, ndiye amatichaja ife ndikuwapasa. Sono gule wankulu akavina, achisamba akavina, ingoma ikavina, andale ife kuti tiapase zingati. Odya zache zimenezo ayi. Awanso akugwira ntchito ndi luso ili. Wina abwera ndi magintala basi mutichaja bwanji, wina abwera ndi ng'oma timpase bwanji. Iyayi moti kunoko magule amene avinawa, magule amene atisangalasa awa, amene wawa
adye zawo asakale ni mulandu. Komanso tsiku limene lolo ndili ku Adra, chimene nachita mpite ku area 23 kwa chiuzira, ndinanena kuti kodi mukuziwa gule wankulu kumtenga kumalawi kuno kupita kumaiko azungu ndalama zake siza masewera. Tasegulani makomo nawonso aone maiko ena apindule chifukwa cha luso laoli. Ndiye poti imati ni mizimu, ndiye ngokuuza ni afumu kuti ine sindi aziwa ndi mizimu inu tilankhulane kuti mukatifikire ku mizimu uko kuti mizimu yo ione za mizimu. Azimayi ali apa akuvina vina akuvinira munthu iyayi akuvinira munthu amene ali ndi zache. Iwo akamanyamuka pokafika ku nyumba ndiye mwina ana amadabwa kuti munali kuti. Pakali pano ndikuuzeni pamene ndi magawa fetereza m'minda mwa wanthu ena amadabwa kuti kodi uyuyu akutani. Ndikamachita chinthu ndimakhala ndikuganiza, ndimatenga fetereza kuchokera kumwera pakati pano pang'ono mpaka na kumpoto, ndimapita m'minda kumakapereka, pita pakhomo kukapereka. Ndimafuna ndione kodi fetereza uyuyu zikomo ine ndimafetereza uja ndimapereka dala ufa ndimatenga ndika kupereka. Ndiye ndimafuna ndipange assess, ndikamaliza ndione ni matumba ngati amene abedwa, matumba ngati afetereza abedwa au ufa ndiye ngati amene abedwa. Ndimapanga zimene ndimapanga ndili ku Adra sana abedwe anakapeza anthu wake. Ndinkuona ku odia zache alibe mulandu, anthu amangoti kodi Maiko usi ali ni ndani, anthu acha ambiri samaziwika. Ndili ineyo mayi nazitwele akondowe anyerenda aufi anthu ochepa apapa kuchoka huku kuti pangofika pansi mma area. Chifukwa chani? Ngati kuli kubera anthu ndi apa inatu ndilibe zimenezo, ndilibe izichamateo i National Executive Committee i regional i district imene ijayo regional national chani ndiye aini yake akumuzi achipani akumuzi. Mayi tabwera ni mayi Bwanali, mayi Bwanali tabwera ni kunoko ndikupasa ni chisanzo. Odia zache mbayi awa ni mayi Bwanali. Iwowa sindifuna kuchula zipani zina, ndingoti kunali ife zingota momo kunali ife awa anali otumidwa panga chakuti anali magulu aja pansi okalipiridwa chani. Nje ine ndinanena kuti mukuziwa ifeyo ndimauza anzanga tikapanga drama kuti tili pa stage tikupanga drama, ndimauza kuti musamale pamene mukupanga drama maona ngati ndi madolo enieni amakhala kuti alukwa kukuonerani. Olomene ndikulankhula pano sikuti ine wanzeru kuposa anthu onse, pakati pa inu palibe wanzeru kuopsa kuti akanatere wanzeru kuposa ine. Nkona timati kukhala pa udindo uziopa Mulungu, pakuti wanzeru kuposa iwe sumuziwa kuti alipati. Awa ndinauza kuti kuyambira lero ndikupanga ni training kuchokera pansi hapo mpaka namukhala national director wa azimayi Malawi muno. Ndiye amaopa ine sinditha nati yayi tinatumiza training
lero kuchoka ifeko amadaba kuti mayi bwana leke atiwo awa chimozimozi inuyo lero nyengo zanu zitakusinthirani zikumwambika khaleni. Ine ndimapanga yatikira mpango nazimaika ine sindimafuna kampeni yongolankhula zinthu zimene zilibe umboni. Ine mene mukundiona panopa ndimanena kuti zinthu zitakuthekera wina aliyense, zitakuthekera wina aliyense. Ine ndikukula ndimapemphera kuti Ambuye Mulungu malingana ndi saizi yangayi ndifuna ndizakhale mphunzitsi wa ku primary. Ndimapemphera kuzango ndipanga mphunzitsi wa ku primary, Ambuye olo ine ntamwalira ndizapanga kuti zikomo mwandifikisa pamalo malingana ndi mene nalili. Ena kama ndiona lero kumene ndimachokera amangopukusa mutu koma kunja kuno kuli Mulungu. Awa afika vice president awa ndimapita ku primary osavala nsapato, sukulu kumalipiridwa ndi anthu, sukulu yanga yonse koma iko ndayenda konse amandilipirira ndi anthu ongova chisoni kuti komatu uyu akangana ndi nzeru timulipirire. Ndinafuna kukhesa Nsonzi 2005 pamene boma la Denmark linandiyitana kuti iwe ubwere ku European Union Parliament uzalankhule uzanene kuti chitukuko ndi chani. Anditenga ndayima mu parliament ndipo ndiyangati mu Africa alankhula ku European Union Parliament ochepa ndikulankhula kanango bwera kena kaje mtima mwanga kuna kuti background yanga kuti lero muli pano inuyo mamva satana zina machita satana amafuna kukumbuse zakale. Ine ndikulankhula nde picture yanga ikubwera yakale kumene ndikuchokera kumulanje ndikuvutika kuona akhalakhala azungu. Ine pano ndikulankhula ndiye ndikuti ngati mwana wa bambo wache a munthu ineyo bambo anga simbaziwa nalopanda zina nsakwaziwa mayanga chimozimozi wonse usapita ku sukulu koma Mulungu ndikukasintha zimene zozo mpaka na lero ndikumati awusiawo ngati Mulungu apangana ne zimene zozo sangalephere kupanga nanu zinthu. Musataye chikhulupiriro mpaka lipanotu ndikuti ife timandi mvula ikamavumba kutenga mbale kumakapa madzi kapa mayi ndikuti tumakafuneni nkhuni. Inetu ndimaziwa kusinja, ndimaziwa kusefa, kupeta mbale, kuphika, kupanga chidulo ndikuika mthelere ndimaziwa. Timazola sopo tikasamba ukasukira mchenga kutenga sopo ndikuzola ukayamba ndi anzako ayiwala kuti wazola sopo ukatupanga kulimba kumaso. Ndiyeno mawu awa ndikukamba ndikunena kuti Mulungu akakunyamula kukufikisa pamene popo uzipanga mantha kuti kodi Mulungu afuna ndipange chani. Nkona ndikukuuzani kuti kwa ineyo ndikamakuona ni apapa ndikuona temberero ndikuona daliso. Ngati ndipanga nanu bwino daliso, ndipanga nanu udyo temberero. Nkhani zonamizana zinatha. Tiuzane chilungamo pano. Cholakwika ndi cholakwika, chabwino ndi chabwino. Tiyeni tipange zinthu zoti zikuthandizeni pakhomo panu ndiye moyo wanu. Pakhomo panu aliyense muli apa kuyambira uku pakhomo panu ndiye moyo wanu. Mmagona lazina kuzuka ndikumaganiza ndikanapanga chakuti ndiye mafumu ndifuna ndikusimikizireni pano akandiloleza pakali pano akuti ukatenga chinthu kupereka hand out ndiye supanga nawo chisankho. Koma akandiloleza kuti yayi izizi si hand out, mafumu ndikuuzani anthu opanda mayina mmakomo mwanumo ndikupasani fetezo waulere. Sinkhabakamwa zimene ndimachita zija zichitika. Komano ndinene izi palibe kuti uyu wa MCP
uyu wa DPP, uyu wa Ford, nanga tali munthu wali osowa ameneyo aine athandizidwe. Musamasankhane mitundu, osamasankhana mitundu, tonse tili pano ndife Amalawi. Komanso ndimanena kuti mmandabwisa tu anthu kwa basi ineyo pakali panopa yatumbuka ineyi ayi kapena ya wa Ford koma kuti ufufuze upeza kuti uyu wapanga chibwezi bwezi lako ndani uyo ukafufuze upeza kuti ndi wachipani chimene chimanati ine ayi upeza wa kongresi uwapereka mimba ku DPP. Ife ndife anthu tizikondana, tikamakondana palibe china chilichonse chimene chizativute. Tili pa dziko lapansi, mawu akukwera zinthu, katundu kukwera zinthu, katundu akukwera, tisazembe zoona, katundu akukwera, katundu akukwera. Komano ndikuuzeni izi, nazi kunamizani, ndikabwera ineyo katundu ameneyo ndimusisa, mumuze kuti dziko lake liti akukunamizani, mupite kwina kulikonse dziko lapansi katundu akutani, koma kusiyana kwake nako pamene katundu akukwera zina chifukwa choti Mulungu anena kale masiku osiriza izi zidzachitika. Koma boma ntchito yake ya boma ntchito yake ndikuonesesa kuti anthu akukhala ndi ndalama zambiri kuti katundu akamakwera iwonso akukwera, katundu akukwera iwonso akukwera. Imeneyo ndiyo ntchito ya boma. Mamaini athu mtindi migodi imene iyi tisaberedwe, onse akunja akubwera kunoko kuti azitibera tamangisana zipita kwawo. Maiko ambiri akulemera fecha migodi, tikati fetereza tigawe fetereza tigawe, tikati anthu alandire ngongole abwezenso. Chimene ndifuna kukamba anthu akhale ndi udindo, boma likhalenso ndi udindo. Ndikukuuzani Mulungu wapanga mbali yache, Mulungu wapanga mbali yache. Pano ndiye nandinenenso ena kumalemba zambirimbiri wanena zakuti ayi ine chipani changa ndi odia zache alibe mulandu. Sindipanga comment pa manifesto ya chipani china chilichonse. I want to repeat, ine sindingabwere pano zipanga comment manifesto azipani zina. Ayi umene oni ntopola singano manifesto imene sili bwino, imene yo kamene ili bwino. Ayi ine ndiyang'ane zanga, ulenje umasimba wanani kodi wako, ulenje umasimba wako. Ine ndimakhulupirira kusambana ndi anthu kudana. Ayi aliyense wa inu akapita kama kagona aziziwa kuna kuti Michael Usi wana kuti ali pa mpandopo kuti ndikhale daliso kwa inu aliyense paika osati kukushayinirani iyayi yezo ti ayi vice president umapita kumene kwa chifukwa chani. Ndiye ndi madaba kuti kodi inu ineyo ndi mavina mbuyo kuvina ndi anthu kuvina ndiye ndasanduka vice president ndi anthu akuvina apopo ndikati ndivina iya ine vice president ndikavina ine vice president ine nditha zimenezo ine tusinditha. Ine mukangoliza ng'oma ndivina nawo, kandi nyimbo ndivina nawo. Sindikufuna munthu kuti panga kuti iwe vice president ine munthu wache zine zawo vice president izi zizatha. Idi ntchito Mulungu chifuna iye tipangirane wina ndi mzake zabwino. I can promise you kunena kuti amati ukanama sikuchola kucha. Vuto limakhalapo ndikuuzeni mashado muli apa ma MP ni makansala. Mukadalira boma kuti ndrama zichoke kuboma muzikapangira zitukuko mwauponda. Boma limapereka ndalama kuti mukagwirire ntchito. Koma inuyo mukhale ndi ukadaulo omalemba ma proposal kuti muzikapeza ndalama kwa anthu ena kuti muzithandizikira. Boma silingathe chilichonse wokha iyayi. Ndiye ndimaona list ya ma president tilipo ine kuyang'anira tikomabale tonsefe
koma ukayang'ana zimene zozo ndikukuuzani chilungamo china chatipangisa ife tichuluke si china tu yayi ena tikuzuwa kuti sindingawine koma basino ndingofuna kuti basino ndiyitanidwe pena pache andikukunyize pena pache kapena iyayi dyera kuzikonda zimene zozo tili ndi ufulu aliyense kukapanga chisankho koma listi imene ijayo kuyang'ana kuti achuluka chonchija ili ndi tanthauzo lachenso. Amayi ndi abambo, anyamata ali asungwana, makolo, ndifuna ndikupempheni tiyeni tilimbikire kugwira ntchito, tisakhale anthu ongokonda kupempha, tigwire ntchito. Anyamata mumajiya zabwino komano kujiya kumene kukuti kuthandizeni kuti mukhale ndi zanu ibwera nthawi itu kujiya simuzakwanisa muzakhala mutakula makalamba. Ndimauzanso konkuno kandi kwanzanu kuna kuti nthawi yakwana tsopano kuti muzisankha. Munalipa mavuto osiyanasiyana maona kuti kodi anthu amene akutithandiza kandi boma kandi anthu ndi ndani, amene amakuyang'anani ndi ndani. Nandipereka chitsanzo choti ukakhala ndi mkazi wako kuyambira mama wangu muzunza ungomutukwana kwada usiku ma